The time has come, so see we all fade. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Load up, look down, enter the fray. Locked in, drums down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Так. Dostım. Всем салам алейкум, jege. Sizler menen связь. Assalawma áleykum. Sóz alar. Oyında ma? Bar eken ǵoy. Bolmasa. Feruzada bar emes pe? Lobby bar ma? Adam joq. No. Mende qalmaǵan shıǵar. 103 pa? Ne bar eken? Eba. Wow, basayıq. Asha ber onda. Biz de basayıq. Ne qılajaqsıń? Ne qılajaqsıń? Shıǵaman ba? Kóremen. Yaq, zayıp bolsam men shıǵaman. Kóz awırıp. E, sende Koreya ma házir? Mına Koreya. Sen serveriń? Feruzank, Feruzank Koreya. Sonday ma? E, sonıń ushın Koreyada turıppız ba házir bizler? Awa. E, ayaqta meniń regionım ózgerip ketken, áytewir. Kirsem ketip qaldı ǵoy. Sonday ma? Awa, lider maǵan ber. Há, ne tur? E, sonday shıǵar, júrek jardıńlar ǵoy. Eba. E, kim ózgertip taslaǵan akkauntqa, biziń akkauntqa kim kirgen dep. Ne bolıp ketti? Mınaw qanday qılıq endi? Sol qız kórsetip atır ǵoy. Kanal iyesi turadı. Kanal iyesi Qaraqalpaqstanda. Basaq jeke jalaǵan. Eba. Sen ne qılajaqsıń? Oynamaysań ba? A, oynaysań ba? Yoq. Zabit pa? Yoq, yoq. E, onda basa ber sen. Men sen kire almay qaladı dep otırman ǵoy, ashsam. Bosap otsań, bosap otsań, aylansań boladı ǵoy bir-eki match. Olar menen. Yoq, oynayman ǵoy. Eki-úsh kúnnen full. Buyırsa. E, bolıptı onda, uslap otırmay. Удачи. Áwmet. Gaplashamiz, yaxshi. Bolıptı. Jege, короче. E, чё-то biziń naushnik хуёвый bolıp tur. Jeke, короче, uyıqlaymız, e? Qayaqqa uyıqlaysız? Uyıqlamaysız. Давай, давай. Maǵan akkaunt ash. Lobbi ashıp beretin bala bar ma? Mende lobbi joq, jeke. Mende lobbi joq eken. Давайте, lobbi bar adamǵa jazıp turıp. Сразу men 1 minutta kelemen қазір. Сразу baslap jiberemiz al. Men sizler menen birge oynayman. Prag emes, WoW oynaymız, ya. 16 adam, ya, tórt komanda, bes raund oynaymız. И men de sizler menen birge oynayman. Похуй. До конца. Bólek lobbi kerek pe, ya? Kerek emes pe? Qanday boladı, jeke? Bilmeymen, siz. Oynasaq boldı. Kim menen asha beresiz? Ne deydi? Bilmeymen, bilmeymen, jeke. Mende joq ǵo. Давай, давай, match jibereyik, jeke. Qanday? Farm ashaman. 28688. Hesh kimdi kik qılıw joǵımnan, biraq. Ókpelemen jeke, biraq. Kimde bar eken, e? Beka. Давай, давай, chatqa taslań. Kimde bar, kimde bar? Eza, oynaysań ba? Jotam. Jeke, jeke, давай, давай, jibereyik, qáne. Qanday? Hám YouTube hám kire almaymız ǵo. Mında ID di alıp kiriń, boldı. 560 11 46. Ne bolıptı, jeke? Kirip úlgergen kirip úlgerdi, ájem, men hám úlgermeytin shıǵarman. Ya! Kettik. 28688, нормально. 560 11 46. Давайте kiremiz, men de kirdim. Bul наблюдение óship taslaw, в общем, jeke. Men de oynayman. Dım oynay almayman, jeke. Men kompyuterde ulıwma keshe birinshi márte oynap kórdim. Aldınları bir oynap úyrenip, umıtıp qalǵanbız ǵo. Так, sizler menen kirip birge oynaymız. 560 11 46, parol 1, 16 игрок sıyaqlı. Biraz oynap bilmeymen. Biraq 90 FPS. Uá. Uslap alsam, bloklayman jeke. Ulıp birew joq. Boldı, óshir, óshir, наблюдение kerek emes. Hesh kim shıǵarma, ya. Jeke, papa jibereyik, papa. Mirovoyǵa IDdi. Tak, 04 27 29 21 65. Если нормальный поддержка qılsańızlar, но давайте ózgert deseńizler, nikti ózgertem Qaraqalpaqstanda. Давайте men tolaman degenshe boost qılıp turayın. 14, 14, нормально. PPǵa taslasań qabıllayman. Taslamasań óshpesem. Qorqıta bereyin be sóytip jege? Yani qorqıtshı házir, lobbiden óshpesem. Lobbiden shıǵarıp jiberemen. Házir men naushnigimdi kóp alayın. Kartası joqlar zagruzkasań jege. Eki adam kerek. Да, да. Oy, adam degen kóp jege, hámmesi uyıqlap. Уведомление endi kelip atırıptı, endi kirip atırıptı. Uyıqlap qalǵanlar hám boldı. Любой время adam bolıp 24 saat bizde. Biziń naushnik buzılǵan. Qalay buzıldı? Qáne, naushnik túsireyik. Eba, biziń naushnik. Пиздец. Boldı, ońlap aldım. Layk, layk, layk basayıq, ya? Nege? Ózimizdiki. Millionǵa sorap atsa, bratan, millionǵa sata ǵo. Men adam alatın cena bolmasa, men sata almayman. И men сразу aqshańnan bermeymen, kanalǵa taslayman. И odan aldın seni привязkalarıńdı tekseremen. Maǵan skrinshotlap taslaysań, zatlar jańalanǵan. Bizlerge keletin akkauntlar чисто keledi ǵoy, taza. Úmit, úmit, jege, eba, qızıqlap tur. Uyıqlap qalǵanlar ózlerinen kórsin. Постоянно aytadı ǵoy olar. Kúnde isteymen ǵoy, biz uyıqlap qalǵannan keyin de. I need a weapon. Okay. Edva, чё там? Салам алейкум. Чё там? Салам алейкум, amansań ba? Eba. Taslap jiberdim, adam joq. Bizler kóshede qalıp qoya beredi. Kóshede. Men nastroykadan qoyıp alǵan. Bári sen zonanıń sırtında qalıp kettiń ǵoy. Oy, men nastroykanı qurmayın, boldı. Boldı, boldı. Boldı, boldı. Sóytip, sóytip, sizler menen oynap úyrenem. Mınadan keyin qaytadan mınanı asha bereyin ba? Usı jaqsı edi ǵoy. Úyrenip alayıq, awa, men úyrenip alayıq, umıtıp qaldım men oynawdı. Qayaqta, qayaqta edi, pricel? Zajimdi ayırıp alayın. Keyin men finalǵa deyin barıp turemen ba? Oo, ana. Watch out! Aktyor, aktyor, oynap. Tapıp oynap úyreneyik. Watch out! Next partiyada qoyamız da. O. Sosın ayıramız. Ya, sonda men ekewden ne bolıp qaldı? Tep jaqtan ótip atır adam. Qayda, qayda, qayda? Oy, mına jem. E, mine, mınanıń artında. Tamam, qayerge shıqtıń? Bir adam bar ma ne? Óldi anaw. Assalawma áleykum, boldı ma? Bir, ne, meniń arqamda ǵoy, 0 kill. Ne qılıp atırsań? 0 kill. Meniń arqamda. Mafiya, ba, men, biziń komandadan ótpes sen. 12, 12 bir kill, kill bermeysiń. 95 olma, kill bermeymen. Bayaǵıday. E, ana ayaqtaǵı adam atıp júr ǵoy meni. Ana ayaqtaǵı adam atıp júr. Ana keldi analar, e. Qara, qara. 100 metr ǵoy, 40 kórinedi sizlerge. 100 metr kórinbey ma ne? Tualettiń ishinde, tualettiń ishinde. Meni mınalar nok qılǵan joq, sonıń ushın bilmeytin shıǵar. Ha, kiyatır, qara, kiyatır, qara. Qaratpan. Noklar bar, nok. Watch out. Óledi, adam bar. Info aytıp atqan shıǵar bul da. A, ana jaqta bar, qandashtı ǵoy edi. Jaqsı, jigit. Men kórsetip otırayın. Mende, бля, telegramlar joq turıptı. Telegram joq. Terektiń artında, terektiń artında oynap atır. Sonda FPS нормальный bolıptı mende. Mende. Mına terek qoy meniń aldımda. O, onda. Jabıldı. Art qaldı. Watch out! Eki adam bar eken. Artta birew qaldı, mına ishki jaqta birew qaldı menimshe. Watch out! Nede oynap atır? Smokta oynap atır. Basıń, basıń. Tak, qaraqalpaq. Aw, aw, frak bolma. Frak bolmaydı, 1,5 boldı saat. 100 adam aqtında tur, tóreli. 60 adam jıynalsa eken, ya, 40 adam jıynalsa hám orınlasadı. No. Keyingi oyınǵa tayarlanıp atsańız boladı eken. Basamız до конца. Ey, Livikte qayda ma? Te úyrenip alayıq, kórdińiz be? Kill almappan ǵoy. Kelispeydi. Livik kelispeydi. Ol oynaǵan jaqsı. Даже otıratın men jatatın taba almay qalaman даже. Ritva, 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 mashina ústin qoyıp ber, atı. Бля, házir salıp qoyayın. Awa, mına jaqqa atıp qoydım men. Maǵan da alıp ber, maǵan da. Júre ber, eki, eki, júre ber. Kótin ayıraq keń. Watch out! Awa, kótin ayıraq, eki awa. Birew blok penen shıqtı. O, молодец. E, meni добить eteyin sa? Help! Mende oynap atır, qapısın. Bir qapanda, tualette. Zonaǵa, zonaǵa. E, men ana mashinaǵa mingizip alıńsa. Ana, eplep, ne, mende kóteretin zat joq. Óldi ol onda. Zonanıń sırtında qalsańızlar. Eki zonaǵa kete ber. Eki zonaǵa kete ber. Ket, ket, aǵa. Eki mashinada al. Help! Assalawma áleykum. E, нахуй. Ya, mashinaǵa otıra almadım. Mashinaǵa otırsań boladı ǵoy, qasıńda mashina tur ǵoy. Demiń joq. O, men Telegram kirip kete beremen. Telegram kirip kete beremen. Tórt adam bolıp oynaptı. Bir komanda joq pa ele olar? Shıǵıp ketken be? Shep komanda, komanda ne aldı? Shıǵıp ketti. Mine, janda dek. Давай etpese, janda. Ey, xorladım ǵoy. Eki ketke tak, tak, nok. Úlgeremiz ba? Qandayshısıń, da. Turǵızıp atqan joqsań ǵoy? Turǵızıp atsıń ba? Awa, awa, turǵızıp atırǵan. Thank you. Ya, mende qatıp qaldı, sheshesi. Shep jaq, shep jaq qara. Men tura almay qaldım, ya. Короче, men kirip shıǵaman, ya. Maǵan coverge shıqqanda kóp, cover qarap turatuǵın al. Sen, вообще, meni shıǵarıp jiberdi. A, qatıp qaldı mende. Negedur qatıp qaldı, negedur. Toqtap qalmaydı. E, oyınǵa kirsem, yaǵo, shıq dep aytıw shárt emes, arqayın yaǵo bir. Ya, men de qatıp qaldı, sol ushın shıǵıp turıp atqanım ǵoy. Arqayın bir match tawısa beriń, ne islep kire almay qalsańız hám. Men de qatıp qaldı. Ózi emulyatordı solay bilesizler ǵoy. Bootcamp, прям úyrenip alǵan jeke, odan keyin любой qalmańızǵa yaram. Balıq, iya. Wa, matchqa kire alamın. Ayıram kózim bárin. Boladı, boladı, до конца boladı. Asha. Soraǵı. I got supplies. I got supplies bolıp tur házir mende. Billa, ólgen ekensiń da. Qızı kompyuterge kórinbeytin degen zat mınaw. Neshinshi raund? Besinshi raund pa? Бля. Давай, yaqshı, qaraqalpaqtı kóremiz. Давай, давай. Top oynayalıq, ey. Top ekide ekenbiz ǵoy. Konor Makgregor boldı, ya? Wa, salay. Чё там, salalar qaydasız? Salalar kóbeyip ketti ózi. Mende kill joq. Biraq birinshi orın eken, молодец. Yaǵaw, Libey bootcamp emes, WoWda bir-eki match oynayıq, úyreneyik. Kettik, kettik. WoWdı ashıp júr. WoWdı ash, WoW, WoW, ID tasla chatqa. WoW, taslaysań ba? Или taslaytın balalar bar? Telegramǵa ne kirip kete beremen. Aq, bir chatqa qarayman dep. Create Telegram. Telegram kerek emes. Meni qabıllaydı. Qabıllap qoyıppan ǵoy. Jerge PP jibereyik, PP. Так. Tuf, ana, regular. Neshinshi márte Telegram kirip kettim? Так. Так. Dep aytadı, qalay слишком медленно. 567 06 83. Men ózim kirip alaman. 567, 567 06 83. Men ne, men jaqqa jazıp júrmen, тупой, блядь. Búgin sharshap júrmen bar ǵoy. Stress bolıp. 567? Qáte ǵoy, e. Kórip tursań ǵoy. Prikol qılasıń ba? Joq qoy mına. Adamlar kirip atır ǵoy. Meni shaqırshı. Sen óziń shaqırǵan shıǵarsań bir jaǵınan. Mınaw ne edi atı? A, men onda mınanday qılayın. Atańnıń baǵısı yaqshı ma? Házir. Maǵan bir orın alıp qoy. Ya, kiredi. Men ózim kirip alayın birinshi. Házir men привязkanı qılıp, durıslap kirip alayın. Mınanday qılıp kirip shıqsań, kiretin edi ǵoy. Usınday bag ǵoy ol hám. Mında ma? Boldı. 567, 06, 83. Ol mende jańa bag bolǵan eken da. Сразу túsineseń ǵoy onday. Так. Tırıs, tırıs ǵoy jege. Короче. 567, 06, 83. Wow. Так, так, ID. 567, 06, 83. Parol 1. Давайте kettik. Strim kórinip tur ma? Mıyaqtan taslaymız. Kiremiz, kiremiz, kiremiz. 567, 06, 83. Kettik, bir basıp qaytayıq, házir keteyik oynap. Men ózim de oǵan taǵı jigit-jallardıń bárin shaqıratın ǵoy. E, klanǵa запрос salsań, jege solay oynap turamız. E, klandaǵılar tırs, tırs, tırs dep shaqıraman. Всё. Bar ǵoy, ne? Orıssha sóyley berseń. Чё там? Давай, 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 birge oynayıq. Ой, бля. Чё там? Oynay ma? Oynay ma? Oy, yatıp ketken ba? I got supplies. I got supplies. Чётко. Biziń qarmaq kimse degen, ele men sen ba? Salam aleykum. E, bolmaydı da o, капшн. Прям mıyaqta. Jekeshen kútip aldı meni. Júriwge jańa úyrenip kiyatırman. Help! Watch out! Yaǵnıy, bárimiz ólip turǵan. Telefonnan kirip ayırayın ba? E, Maman, что там? E. Marked a location. Ne isteyseń sen? Okay. Defend the mark. Defend the mark. Thank you. Thank you. Серьёзно qarayman. Kosmos sorap atırman, Mende anday turǵızıw degen knopka joq, yaqshı ma? Nege bilemen ǵoy. Hesh turǵıza almay qalsam. Komanda, komanda. Давай, Maka. Mashina jarıqta, mashina. Al, mına jaqta tóbede bar ǵoy. Tórt qara. Tórt aldıńda. Молодец. Ay, bu. Joq, minete adam joq deshesh. Okay. Watch out. Tórt, mına jaqqa qara. Okay. Házir qasıńa baraman. Rizba, sizler ana oń qaptaldı qarań. Házir oń qaptalın kóterip. Biz ana shep qaptaldı qaraymız. Бля, ana bilmey qalamın da men. Pensilǵa dep qulatıp júr ǵoy men, ólip alǵan emes. Tap bazardan shıǵıp keldim de, uzaqtan ayıram. Ne, meni qoymaydı, блядь. Mına zonaǵa ótkermew kerek. Tualetti. Watch out. Qarań. Soń ótkermeydi anası. Boldı, ha? Mına jaqta. Beslik bolıp qalmay qaldı ǵoy, mine. Mına jaqta. Bılay kóteremiz, просто. Бля. Нормально. Shıq, shıq, shıq. Sen maǵan beslik oqıp berdiń be? Yoq. Men bilmey qoyayın. Eki raund oynadı. Al, qayerde? Help degen dawısın shıǵarıp alsań. Smok taslań, smok penen zonaǵa ótiń. Watch out! Mına oyıqqa hár kim úyip-úyip taslap taslasańız, óltiresiz arqayın. Marked a location. Location. Atıs kóterme onı. Watch out. Ha? Ha, bizler edik pa sonda? Ha, birinshi orın ba? Meniń arqamda ǵoy. Assalawma áleykum deseń. Eba. Let's go. Бля, men islem kórediler, men qay jaqtan júretin biledi da, бля. Al, Jerik. Oń jaq, joq, red bar, júr. Eki nok bar, ana. Birewiniń qapısı joq. Ólip atır. Qáne, joq pa? Ha, taptım. Ya, men usta. Oybay, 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 assalawma áleykum. Mında ke. E, saǵan jazıla ma, ещё? Bári saǵan jazılatın eken. E, jawılıp kettik pe, ya? Bul ne bolǵan, túsinbey qaldım. Ne bolıp ketti? Gaz. Mınday qılamız da. Men bir qoyayınshı. Ne boldı? Oyın tawsılǵan joq pa? Saat soqıp qoydım. Sonı sırtına alıp qoydıq, sonıń ushın esitilmeydi da. Yaǵay, úshinshi match. Ne boldı, shıǵamız ba? Bular ele atısıp pa deymen, ya? Sizler hám sonday ma? Qırıp qoydıńlar ma? Alo. Aka. Qayaqta ne boldı? Aldıma bayıp qoy. Sol oynap atpa deymen, ya? Neshe komanda qalıp edi? Ekew bolǵan shıǵar. Ne boldı? E, bile, zorǵa dostı onı. Óte aldı. Ólgen eken da adam. Ne bolıp ketti? Seni bakalım. Eki qolǵa shaqtım ǵoy. Mına jaqta jatır ǵoy. Mına mashın menen degen? Oynap atır. Qalay bolǵan? Maǵan birinshi islep. Ha, taptım. Tikichalar ketti sizlerge qaray. Help! Qız, óle qoyıń. Watch out! Watch out! Help! Sen júrgen men aqıl. Sen bokstan ba? Birine turǵızatın knopka islemeydi, ya? Bir jaǵınan red boldı ǵoy. Thank you. E, kótiń yaramaz. Zonaǵa mashinamen ótip aldım degen. E, bizde de zona bar. Okay, okay. Atań bası. Oynamań, oynamań. Atań bası. E, ana, ótkerip qoymayıq, boldı. Telefonnan kirem, házir emshe. Jaratap bolsın. Hayashtıń analarǵa, hayashka. Olar meni turtqan. Ha? Nice. E, mınaw ne mınaw? Top bir. Che tam, top pa? Qıyarın uslap kettiń be? Qıyarın uslap boldı ǵoy. 5 kill eken. Bir raund qaldı. Хотя oynay almadım. Ya, mikrofon qos dep aytshı. Óldik ǵoy. Men ózimnen ózim úrip otıra bergen ekenmen ǵoy. Jigitjalar, qayda ketemiz? O, shush. Jigitjalar atıp qoydı meni. Qosıp tur ma? Normal, ya? Okay, okay. 9 metr, 8 metr zona kirem, kirem zonaǵa. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ol turǵızsań boladı, qaraqalpaq. Aha, ol. Thank you. Nastroykalar kelip alıw kerek, biraq úyge kirip otırmız. Neshew ǵoy? Tamam. Давай, давай. Alla shaq, shıq, basıń shar. Yaw, qoya qoysań, utaman. Tez ash, onda mafiya ket. Okay. Mına, nol ǵoy, tez. Kesip turmasa bolmaydı eken da, ya.